ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯣꯟ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯟ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯟ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ꯫ ꯇꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯛꯂꯩ ꯄꯨꯂꯩ ꯃꯄꯨꯟ ꯃꯄꯨꯟ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥ ꯍꯦꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯂꯥꯡ ꯀꯥꯡꯒꯣꯏ ꯄꯦꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯦꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯌꯥꯟꯁꯤ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯟꯁꯤ, ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯎꯅ ꯀꯌꯥꯒꯅꯤ? ꯀꯔꯝꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯎꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯕ ꯎꯒꯨꯝꯕꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯤꯔꯒ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯖꯕ ꯎ ꯍꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯏ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅ ꯎꯏ꯫ ꯃꯆꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, "ꯏꯇꯥꯎ, ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯩꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯟꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ?" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯟ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯎꯁꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯉꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠ, ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯣꯔ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ." "ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯅ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯁꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯟꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯊꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ." ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯧꯁꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤ ꯁꯟꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯝꯅ ꯋꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯠꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ." ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯤꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯂꯪꯈꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯠ ꯆꯤꯠ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯉꯤ꯫ "ꯁꯟ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯁꯦ, ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯨꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯊꯨꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯆꯤꯡꯈꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯥꯕ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ." ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯅ ꯐꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯕꯦꯠ ꯆꯕꯦꯠ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Leihoriba nupa ama aduda amuk san adu mamit aduna yengduna tanaba amuk haukhre. Nupa adu mathun thangatlaga mathwai tabu hinglabadi haiduna kanya chenkre. Ujinna chinna mathwai di hingawre. Khul aduda chensinduna nupa aduna pau tame. Ho khul asida leiriba ichil inaw pumnamak ngasidi yamna ngakpa thawdu amabu thengnare. A chingda itawga aigina u yanaba chatpada narak mongsongdagi san achauba ma tholai. San ado amukta ukhidri. Icham chamba yumda loinaba san oiraboi haina khaloi. Adubu oiramde. Mahakna aikhoi anibu hatkadabagi mawongda koi tan tanare. Aikhoi su san angawbadugi mataw aduda pakhatladuna thawai ase hinglabadi khanduna cheli. Adubu laibak thiduna aigi chapminaba itawada angawba san aduna net khairame. Itawada san adugi makhutta thawai thawre. Mahakna tamliba paw adubu taraga nupa ahan amana hairai. Hai, nang tamlariba paw asibu senglabro. Hoi, achumani. Asibu hakchang aduna taduna lehoba mafam ado ai takjage. Mafam adu tamna chase. Aikhoi pulap chatlabadi angawba san ado jinglokta leiramlabasu karisu sangsilakloi. Asumna hainaduna miyam khara pullaga ching aduda chatle. Angawba sanna mathong maram khangdana nekhaiduna hatoklamlaba. Nupa aduna siduna taduna leiribadu ure. Mafam aduda angawba san ama leiri hariba wafam asida makhoi pumbadu thajanaramme. Siraba hakchang adubo una sagai saduna maduda haplaga yumtamna puduna laklamme. Khol asida lingjen kaubi mathawna yamna leibi nupi leisabi amakhak leiramme. Mahakini haibada mama lukhrabi sinattana kanamata leijeramde. Mamagi mamingna tembi kawe. Lingjenna mamabu yengduna hairai. Ima, ngasidi a chingkhongdagi ita singa pirupu hekluge. Yamna chaningi handakti. Kari, chingda piruk hekluge haiba. Yaroi ko. Nangmu nahangi pawado tahawribu natro. Chingda angawba san ama thokle. San aduna mi hatli haribasi nakong aduna taraba natro. Angawba san adu leirina aikhoi pumbase kangsi siro haribro. Haujiti leiramlaroi kesu. A kadaidinoma chatlamani. Adum naiduna leisinba hongnade. Nangna loina khanglabra ha aini chatpa yaro haribasini ko imungda thoina changu. Mamana yadrabaduda lingjen adu sutoktuna imungda changkhi. Nongma ninigi matungni khungi miyoising adu chingda kaya chatnarudrabani aduna angawba san adugi paw amata tadre leiribra natragana leitabra haibadu khangma ngamlamde. Nupa makhoi ahum mari hongnaduna chingda amuk chatpa hawi. Ching aduda asum sangsile. Makhoina chingda laklibasi tasengna angawba san adu mafam aduda leiribra natragana leitabra haibadu khangdokpa sitani. Makuttasu kuchu khutlaisu loinai. Mamit mana adu singna jinglak aduda kuyeng yengi. Karigumba kandasu asongma narakta changduna angawba san aduna lotuna leibra haiduna haidoktuna yengi. Makhoi mari adu punna chatlambadagi amuk leptuna wari sanai nupa amana hairai. Itawse, aikhoina punna dumak chatuna leirabadi sanado kaisu tholaroi. Tholaktrabadi mahak leiri leite haibasi khangma ngamlaroi. Aduna itawse, aikhoi mari asina maikai mari thokna khaidoknarase. Aduga san adubu leibra haina kuyeng yenglasi. Nupa amana amuk khumlai. Hoi daw, adum tawrase. Natrabadi aikhoina tawribase arimataduna toklani. Kanade thuna hause. Aina asumaikai somna chakhrage. Nakhoi ahumsu maikai phangnaduna chatnakro. Karigumba nakhoina angawba san adugi samin khajik phangbaga khonjen ado hauna. Aikhoi pumba tanaba launaro ko. Nathantana ka angawba san aduga lamba pagi haina khak thoranganu. Khudong thiba nangani. Jaksinna chatau ko. Wafam asida makhoi mari adu yanare. Makhoi mari adu maikai mari thoktuna amamam chatnakhre. Makhoi sing adugi marakta thoiba koba nupa amakhak yawi. Mahakna laklibasina ching adugi makha pangba maikai adudani. Makutta thang ama paiduna makhong adu tapna thangduna chatle. Mamit aduna akoiba aduda koyeng yengi. Mabukning aduda khale. Angawba san adu mafam asi thaloktuna chatlamlaganida. Asuk yamna thibabu ching asidadi leiba udre. Leiramkhigani haibasu thajadre. Asi hairaga mamai adu leithorakpada tunglomdagi angawba san aduna
mahak tamna machi ani adu thindokutuna kanna chansilakpadu ure. Thoiba masadu swai laukhiba khanghaude nakanda phan chongthoki aduga makhon adu thokna hauna lawi. Hoi tawsa angawba sanado ching asigi makha thangba sarukta leire khonglai thuna amukta lakpiyo. Angawba san aduna phan chongduna mamangda leiriba nupa adubo hatnaba hotnarai. San adudagi nanthoknaba haiduna thoibana hotnai. Lamlak aduda maning tamna haina humna ngauna phaina leibana san adu yamna sathirami mahaktana chongbana mafam adu nii. San aduna thoibabo koitan tanai thoibana mang thaduna kana cheli mamai thangnadi thoibadu chenba wasilaklamme adubo san adudi ngawba handri sor adu manaton aduda kana honduna tanari. Thoibadu kana rekhan mafam adwaida hauba u amada jara kakhatkiramme aduga usa amada tongduna leiramme. Angawba san aduna madubu uri. Ukhong makha aduda leptuna mo haiduna kanna khongi taseina thoibadu mi pairi. Angawba san adugi makutta takhigadra hainasu mi pairi. Usa aduda tongduna amuksu kanna laurai. Hoi tawsi angawba san asina itaw aigi yaibi thawaibu laukhigadore. Makha pangna haitharaklo san ase asomda leire. Natawgi thawaibu kanbiyo. Adubu mahakna kanna lauribasi mahaki mataw ahumnadi amata taramde. U makhada leptuna leiriba angawba san aduna u aduda makok aduna kanna ngasilaga u adu kanna niglai. Thoibadu usa aduda fana kanna yali mabukning aduda khali. Karama makhangi sanne haibagi masibo asuk yamna ngawba san asibo nate aibu mahaki makutta thawaise soidina thaba taribra u asisu yamna kanna niglai aibu soidina makhada taba tarini. Asumna khalingai makhadagi san aduna nikpana henjilakpana thoibadu usa mathak adudagi leimaida poplauna tarai. Mahaki hakchang mathak aduda angawba san aduna chongduna makhongsing aduna netkharamme. Mafam chadana netpana makhyat mapadasu nesilame. Ngaihaki matung thoibadu mathwai thare. San adu asongba marak mongsong amada amuk changsinkri. Asumna angawba san asina mi hatpasi asum henjilaklamme. Mamai thangdadi khunja miyam sing adu kana amata ching aduda chatnadre. Mapangal leiba san adubu kibana chinglomda maikei pangnarudre. Numit kharanigi matungni nongma numidang amada chingda leiba angawba san aduna khun adu tamna changsinba horai. San aduna kanagi leiramba sing adu loina takharame netkharame thugarame. Asumna ahing khudingi san aduna khun asida changduna landarakpasi numit nini humni sujinkre. Khunja miyam adu asumna tuminna leisinduna leibadi chumloi khanduna wakaya tanaba haure. Ahan amana hairai. Hariba angawba san asina jinglakta leibadagi henduraktuna ahing khudingda aikhogi khulasi janglaktuna sangonda leiba san makhai wagaiba yengon thugaiba ingkhogi mana masing pumaloni chathokpa neikhaibase asum hengalai. Aduna khunja miyam hauduna arona poram kaya ama sinduna sagi lang thaktuna angawba san asibu phadaba yadi. Madu natrabadi san asina aikhoi pumbabu lakchaduna adumak laikhrani. Wafam aduda naha nupa amana khumlai. Ipuna haibiriba wafam ado achumbani madumak tawba tangai fade natrabadi angawba san asina khulase salak sana nekhaikiba tare. Aikhoi naha khara tawraga haujimak khungi pandonda chatuna sagi langno thaknaba thawangjagi. Wafam asida makhoi pumba adu loini yanare. Khungi naha makhai tawraga khunjingi pandon aduda lang adu fazana thaktuna thamkhre. Khul asigi ahanba yum asi Tembigi mayumne makhoi mama macha anigi mayumga nakne. Numidangi chak chabadu toklaba matungda imung aduda mama macha anidu phamduna wari sanarame. Tembina ibema namaidi mihun ase sudre yum asiga khondonga hek thangnanaga lesile adugi sumathakta ima icha nupi ngaktani leiribasi angawba san ado yamna sathi suhai khangre karam tawadu hingase. Machanupi lingjen adu tumina lay wakhan aduda karigumba ama khale nongma maki manglan amada jinglakta lay hariba san asi uramkhibani. Lingjen manglangi wafam adubo
mama Tembibu yengduna tamlaki. Ima, aina nahan mangkiba manglan amakak lay. Manglan aduda san angawbado urame. San ado yamna chawi. Kususu muray na bani. Maray pagta tamban chali. Maji ani aduna kolap tawi. Marum aduna yamna wangi. Mabuk adusu yamna noy. Makong kongsa marimak yamna chawrame. Yengmada panggan kanba sama oina uido. Aduga ni ima san aduna jinglagtagi kumtharaktuna. Ahing kudingi aikogi kulasida changduna landaraklame. Yengon sangon pumba thugairame. Inkhongi manamasing pumba naikhairame. Matawa sida kunjamiya mamana angawa san asibu phanaba kayarak hotnaki. Adubu punamak ada arimataduna loina toki. San aduna lakjabi henjilaki. Mi kaya amasu jenakirame. Mamay thangda upay laytraba kunjamiya masina mathwai hingnaba haiduna kulase thadoktuna jenakirame. Madugi matungda aigi mita thawri ama uraki. Thawri adubu angawa san aduna ubada ngawramba pumada hankirame. Masini ima nachaygi manglanda uramasing ado. Ichagi manglan adumakni haujik kuna sida tasing thoklibase. Angawa san aduna lakjaba adumak henjilaklibase. Adude kamdawgani bema. Nangna mamay thangda urami hairibadubu thawri haiba natro. Thawri kongoi amakak urame. Maray taba chawrap tawba. Yamna kanba thawri amasu oirame. Aina kanbada thawri ado matik magul layba thawri amakak oiramgani haina khale. Madubu layrabadi angawa sanase irai laina phaba ngamgani khale. Machagi wafam asida Tembi ado maru lukthaki aduga wakhanda karigumba ama khanduna ningsingi. Ngaya khalaga phamlamadu hawatke aduga chakhumda layba thangjau machado makhutna paiduna mamang thongadu hangdoktuna mapanda thokirame. Maduda mamagi mataw aduda machanupi Lingjen hairai. Ima, nang toribudubu karino? Athengba amambasida thangjau aduga kadaidano? Nang chatlibudubu? Angawa sana kunan sida changlai haibase nangbu karobo? Ngai khu ima. Asi hairaga Lingjen su hawatuna mamana mapanda thokiba aduge matung induna tanai. Yum adugi oi thangmada hauriba kaubila pambigi makhong aduda Tembi adu changsinki aduga makhong aduaida makuta paiba thangjau aduna laibak tawba hawe. Lingjen changsinduna amuk hai. Karino ima nangna tawribasibo nangmu ngawrobro? Ahinga sida laibak amu takolaklibasibo? Imungni changse thuna. Tembi adu wa karisu ngangde mahakna laibak tawribado makha tana adumak tawi. Machanupina hairiba wa aduga amata mana aduda tade. Tembina laibak adu asum tawtharakpana laibaki chapu ama laironungda lairibadu machit ama thengnaba haure. Madubu ubada Lingjendi ngakpa masu phawri chapu adubu lauthok haningle. Aduga chapu adugi manungda kari posak yaromgadagi haina yengningba pokle. Mamana pariba thangjau adu munduna mana mukpai aduga laibak adu mana oina makha tana tawtharame. Asum tawtharakpana haujikti chapu adubu phangle lauthokpa yare. Makut ani aduna chapu adubu lauthorakle. Aduga imungda mama machani du changkhre. Yumgi thong adu chetna lonsingkhre. Chapu adu laimai aduda thamle. Lingjen adu mamit adu chapu aduda amuk yeng. Mamada amuk yeng tawduna laire. Mahakna mamada hairai. Ima, chapu sina laironungda phumduna lairamlibase. Kamdongnano? Kanana phumjillamlibano? Nachaingonda haibiyuba. Tembina hawkraba punsigi tangkak amagi wari adu ningsingduna machanupida wari lirai. Imagi bema, ngasidi wari ado liragi. Nangbu pokpa napana aingonda libiramkiba warini. Wari asi mahaki madaw haktaki warini. Mahaki madaw aduna lairingai san amakak luirami hai. Murainaba san ama. Madaw aduna san adubu yamna luna tawjarami hai. Noma masak khangdaba miyoy khara laklaga san adubu minungsi leitana hatoki hai. Sanggona thawri punduna lairamba san aduna sauningbagi mayaina phan chongkhatuna thawri ado thadatli. Aduga mafam aduda laiba miyoysing adubu hatnaba hotnaki. Numit adudagi hauduna san ado sanggona halakhide. Ching manungna changsinduna laiki haina haibiramki.
san adugi mangakta nungsini punbikiba thauri aduni chapu asigi manungda yauribase masida hapjilaga sapu asibu leiron chanuna thamkibani. Mama Tembina asumna wari phajana lirabada lingjen adu wakan phajana tari. San adu mapa mapu haktakta loinaramba san amani haibasi mahak haujikti khangle. Mama bu yengduna hairei. Adudi sanase pari puri haktakta loinaramba oireka. Mahaki matam yauraduna. Amuk khulasida halakpa lakpa sodina oiramgani. Ima chapu asidagi thaurida lauthoase. Ase hairaga lingjenna leibak chapu adugi makhum adu hangdoi. Mamit aduna uri chapu manungda thauri ama konsilaga yauribado. Thauri adubu bakhutna lauthoi aduga pairaga mamit aduna munna yengjai. Kongoi thauri asina san hatam mabu punduna thamlambo oireka. Aduna oirambatai. Aigi khomle manglan chada mangphaunan kibado. Angawa sana sibu phajinaba nupi oibe aingonda thaudang sinaba soidana oiramgani. Mamada amuk yengduna wa makha tarai. Ima ngasidi nacha oibi aina khunna sidlandarakliba angawba sana sibu soidana phajage. Khunna sibu kanma ngambra yengjage. Pangan solabi namom aina. Ipa ipu haktakki kongoi thauri ase uttuna san mabu pharagedo. Majanupigi wafam asida tembi adu amuksu mathamoi adu wajai hairai. Imagi bema nangna nupa macha mo oiramlabadi matang asida nangbu imana thadokpa yabani adubu nangdi nupini pangan sonbi nupi awu awuba misingbu hatkani haiduna waikhaiba angawu san adubu nangna karamna phagadoino thauri adu utlaga nangna karamna phaba ngamgadoriba nate bema nangna hariba wafam ado yade. Lingjenna macha magi damami paijariba mama adugi mathamoibu thamjinbirai. Ima aise nangi nachani nupa nupi ama haiba leite matang matamgi matung inmani nupa na pangma ngamdaba thabak kaya nupina irai laina pangkhibasu leibani. Ima pukning ado pakhat pikino. Nacha aina chena thajai madudi angawba san ado nacha namum aina irai laina phaba ngamgani. Ima nangna nacha aibu thaujanbiyu bor pinabiyu imagi yathangmu phanglabada nachaina pangmangam loidaba thabak amata leite. Tembi adu machagi matau aduda kari haina haigadabano khangdre. Tanja sida chinglakta leiruba angawba san adu khun adu tamna changsinba haurai. Amuk amuksu momo haiduna khongi mangak adu thangatuna khun aduda tingak amuk yengi. Nan makhagi mataugu ngasiso manaton ani aduda kanna ngangduna khun adu tamna changsinba haurai. Khungi khunjin aduda sagi lang aduna thaktuna thamle. San adu asum sangsilakpana lang aduda thure masado phan chongduna lang adudagi nanthoknaba hotnajai. Masada apha pun tawba aduda san adu sauningmana loirame machi aduna lang adubo chingduna thadatnaba hotnai. Asumna san aduna koichong chongbagi makhon adu yumda leinaba misingsu khara tanaba yaurame. Masida tembiga linjengasu tarame. Tembina hai. Ibema angawba san ado amuk laklaba male. Mapanda thakpa lang aduda sanase thura male. Taune mahakna kanna chonglibagi makholase. Adudi ima sanasina lang asida thuringai sida mapanda thoktuna sanasibu phawrasira. Nate ibema sanasina lang asida thurabasu soidana nanthokigani. Nangna mapan thokpa haise khudong thiba soidana tagani. Mapanda thokpa yade. Ima se kashu tawriba karigino adu kiribadubo angawba sanasina phana ngawrokpa tarabasu nachaina ngamnamak lakna phana jagi. Ima nangnata nachaibu thaujanbiyu. Asumna haineringai cherak asida mapanda langda thuramba chauraba pangan kalaba san adugi hakchang aduna chongba phanmana henman khibana haujikti lang adu tatlamme. Lang adudagi nanthoklamme. San adu kun adu tamna ngawna faina ngangangduna sensilai. Kungi miyam adu loina tanarame adubo imung aduda thong chetna lonsinduna lainarame. Asigumba matam asida lingjen adu mamagi yathang phanglabada makutta thori kongoi adubu pairaga mayumdagi thoraklamme. Aduga san aduna leiriba maikei aduna laklamme. Makutta chai amasu paiduna loinarai.
Asum lakpana san aduga saka thengnaramme. Angawba san adu taibang mina magi mamang aduda leibadu ubada manaton adu ngangba hengalai. Makok adu pakthaduna machi ani aduna yungna lingjen tamna sensilaklamme. Lingjen na makota paiba chay adugi machin aduna san aduda onsinduna thingadabagi mawongda tawi. San adu yamna sati. Chongphan tawduna lingjenbu machi ani aduna kotnaba honarai. Lingjen na thaiduna san adudagi chongthoi. Mapangan kanma san adubo wahangi haina khankre. Asumna sanga mahaka ngaihak lakna fanaringay tapna so nongalai. San adu masado waba khara phauroklamme. Adubo mamangda leiriba mi asibudi hatlage khanna koitan tanabadudi leplamde. Lingjensu masado waba kayama phaure. Hantamukti angawba san aduna kurak hauna thuna yangna sensilakpaduda lingjen adu chongthokpa nanghaudre. San adugi machi ani aduna kotuna langkhirame. Lingjen adu leimaida makhwang adu yeiduna tai. San adu amukso nupi aduna turiba mafam adu tamna sensilaklamme. Handakti lingjen adu makhwangda kiriba thauri kongoi adu thoktuna san adu tamna langsille. San adu thauri aduna magi hakjang aduda thenglakpaduda makhong adu chap lepki. Mamit ani aduna thauri aduda yengduna leiki. Ngawroma san adu ite teki. Tanjaduda lingjen phuk hawgatuna thauri adubu khungatle aduga thauri aduna sangi ngaksam aduda kisi kiduna laksilame. San adu karisu tawkhidre ite tekre. Ngawroma pumbadu mahaki matam amagi mangakta thuramba thauri aduna amuk nahaunana thurakpaduda karisu phingba ngamdre. Asumna thauri adugi matengdagi lingjenna angawba san adubo irai laina phakirame. Mangakta kongoi thauri thuraba san achawba adubo lingjenna makutta thauri adubo pairaga chingduna mayum tamna purai. Mahakna asumna tawba mataw asibo yum manungda leiba miyoising adu loina tholaktuna yengnarame. Makhoi mayangi marak aduda tembisu yauri machana angawba sanbo phaduna chingduna purakpa aduda mathamoi adu yamna haraujarame. Tiliba miyam aduna lingjenbu yengduna kubak hauna khonaraklamme. Lingjenna san adubu mafam chana punsinbirame. Haujiti khonja miyam adu haraubana loiramme. Mama machanibu mathawna leibani haiduna yamna thagatnaramme. Asumna lingjenna angawba san adubu phabagi harau nungaiba phongdok aduna khun pumbadu chak thongduna punna hauna chanaramme. Masigi matungdagidi khonja miyam sing adu chingda chatuna sing yanba loklei pulei yanba yelang konggoini chingba hekpa tawduna hanagi punsida hanjilaktuna ingna chikna nungaina pankhiramme.